Usuario di 24 ora, un bon y feliz tarde. Nos ta directamente for di Balashi Garden, caminda nos ta manera awor permiti ayer anochi e transmision extenso cu nos a trece tocante reunion di musico cu kico por a caba, cambia, cu e votonan, entre otro. Boso sa e historia caba. Awe nos a bay tin oficialmente un rueda di prensa treci pa Stichting Musica caminda nan ta bay splica kico a pasa y kico e ta e conclusion cu a sali for di e reunion djaera. Mi tin mi colega Janice conhuntamente cu nos. Janice, bon tardi. Bon tardi, bon tardi na tur usuario di 24 ora. Manera a la cay bisa, nos ta un biaha mas kinanan, siendo lo ultimo. Ya tin un par di Nos a kaba di un par di kambio ku a tuma lugar den sekuensia. Tambe tin kambio den e rookie, e rookienan, loke mi por a tende, mi no tende ofisial, pero tin kambio tambe den e rookienan of di year, en bes di uno e biaha tin tres. Dus si ta un algun di e kambionan i suma ku mi debe tambe den e sekuensia un a sali, un otro nan schuif op na number nuebe. Dus si ta e dos kambionan ku mi sa te ku awor aki, si tin mas kambio nos ta keda pendiente pa e rueda di prensa. Sigur sigur den e top dies unico cos cu a keda mesun cos sigur mi tabata e top tres no? Top tres. No a cambia. Corecto e shifting a bin di cuatro bin abao dus di cuatro cu dies tin cambio e nan e cambionan mas grandi si por pone asina e cambionan mas importante a tuma lugar. Pero con tal nos ta aki na Balashi Garden pa trece mas informacion caminda cu Nos ta bay tin henter e miembronan di musica pa trece nan version di loke loke ta trata e e informacion di cu a pasa ayera. Asina ta cu keda pendiente un bia mas nos stay, nos stay kinan mesun contento cu semper pa trece e informacion. E ultimo informacionnan den nos mundo di carnaval. Korekto. Bon, Aruba pendiente pasobra ofisialmente bo ta bai haya sa tur informashon ku bo ke sa pasobra awe nos ta bin skerpi mane semper pa wak kiko a pasa di bèrdat, kiko mirando ku ya kaba ku e bulu ku kiko a bira, kiko mester a bira, kon e mester a bira, a resulta ku e kos a keda mesun kos. Djis un par di kambionan den e top dies kaminda Algun ku tabata den e tòp mester a sali i otro mester a subi, otro mester a baha. Ke men ta algo mi ta buskando por aki pa nos bis'é ofisialmente ta kua ta kon e posishon a keda e tòp dies di e finalistanan. Buska un rato pasobra ku bo mesa a bini e cosa digital nada mas. Nan buska un rato. Oke, nos nos tin aki nan, nos tin aki nan, nos tin aki nan. E na top 10 a keda. Na top 10 bo tin Masa Gusa ku The Main Event. Na number 9 bo tin Blackie ku Energy. Na number 8 a keda Galway Turnaround. Number 7 ta Tiptoe ku Ride It Up. Number 6 ta Mitch ku Rukuchu. Casper ta number 5. Casper ta un ku no ta ta parece riba lista. Korekto, ke men mester bai check kua ta esun ku nan a schuif. Casper ta number 5 di Last Segun mi esun ku nan a saka, sorry, despensa mi, ta e mucha homber ki di Infusion. No, mucha homber di Tsunami. E mucha homber di Tsunami ta Solchi. No, esei ta di Infusion, to? E gai, si mi mester bai check su nomber ofisial ainda. Casper ta 5, 4 keda di Queen Shine Far Away, 3 ta My Tattoo ku Right or Wrong, 2 ta Diamond Chip ku Born in Soca y The Lizard Kaken, Lord Lally a keda number 1. Dus Stel con strong. Stel e te te na final. Te na final, pero Aruba esaki ta informacion cu nos ta treciendo padilanti manera nos a bisa a. Sochi ta number 9. Awel, esei ta mucho homber di, si mi no ta era ta Infusion. Mucho homber hook. Di Infusion e ta, Infusion, Infusion. Mucho homber Nigel Hook. Si, e e tabata parece den e top di finalista y nan a saca e for, nos por ripara cu Master Gusto tabata si tabata number seis, number seis, si Master Gusto tabata number seis, a bin baha te na number dies, tabatin algun otro cambio? Blackie ta ta ocho, el a bai pa nuebe. Queen Shine ku ta ta number shete a baha te na kuater, òf el a subi. Pero e kambio mas grandi ta Sochi. ku tabata number ocho, el a bai ful afó, anto pa a pone. No, tabata number nuebe. Korekto, nuebe, pero awor ki no tin mas. Sí, sí. Entonces e ta e kambio mas grandi ku tin awor aki. E a bai afó pa hasi pa trese kambio pa otro. Korekto. Bon, so ora e bisa mi e lista ku a sali den e fin e resultado final, e anochi final. Number dies bo ta haya Tiptoe, na number nuebe bo ta haya Sochi, na number ocho bo haya Blackie, na number shete bo ta tin Queen Shine, na number seis bo tin Master Gusto, number sinku bo ta tin Mitch Almarie, number kuater bo tin Galway, number tres bo tin Tattoo, Number dos bo tin Born Soca y number un bo ta tin Kaken di Lord Lally. Esey ta esey ta e e oficial di anochi ey. Ah, son di ayer anochi ta? Di ayer anochi bo tin awor aki Master Gusto a baha di seis la baha pa dies, Blaki ta ta ocho a baha pa nuebe, Galloway ta ta kuater el a baha te na ocho, Na shete bo tin Tiptoe ku ta di dies a baha na shete awor aki. Na shete bo ta tin Queen Shine di shete el a bai pa kuater. Na number seis bo tin Master Gusto di a bai di seis pa dies. Mitch ta di sinku el a bai pa seis. Casper ku ta den e anochi final no ta tin no ta tin diesnan a bai di biaha el a bai. Pa Casper ta number sinku, kuater bia pasá ta Galloway, awor ki ta Queen Shine. Tattoo ku ta number tres a keda na mesun lugá. Born Soca di Asha Gario ta na dos i Lord Lally ta na uno. Dus básicamente e top tri no a kambia. E top tres a keda mesun ko, nada un kambia, ke men Den fanfaria pero nada un cambia. Nada un cambia. Te cos ta status quo, nomas nos ta wak cua ta e cambionan den Rookie of the Year, tin cambio tambe den e Best Dressed. Awor e aña aki Rookie of the Year en bes di uno nan tin tres e bia aki. E anochi final ta tin un so. Entonces awor nos wak cua ta e otro cambionan cu tini durante cu e rueda di prensa di Stichting Musica. Ok bon, nos ta mirando cu ya caba Edwina ta. Preparando pa loke ta trata e rueda di prensa, awe nos tin Edwina contento, alegre, tur hende ta alegre awe, tur hende ta contento y esey ta bon impresion. Así ta laga nos wak kico ta bay sucede awe y sigur e rueda di prensa of e reunion cu nan tabata tin ayera cu a bay totalmente cu a bay totalmente cera a puerta cerrada como misa tur cos tabata double lock nan a tin inki como nan bodyguard ayer anochi ta hala nos un banda hala nos un banda constantemente pero laga nos por fin laga nos wak kico Ta e resultado di e reunion djayer anochi. Mi no sa si Edwina ta kla pa kuminsá. Ah, wara un rato asina aki. Bon, shownan, nos ta di binticuatro ora dot com preparando pa loke ta trata e rueda di prensa ofisial di parti musika kende ta bai, no, esei ta di bo sigur mi sa. Pa nos sa oficialmente kico con e reunion a bay, kico ta e cambionan oficial di parti musica y pendiente pa wak kico ta e next. Si, así nos amigo John, John tambe ta y bon. Tur esnan ku ta mirando nos a traves di binticuatro ora dot com nos ta bibo directo for di Balashi Garden kaminda tin diferente miembronan di prensa pa hasi esaki oficial ku Execte Musica a a come. Alright, nos ta kuminsá? Laga nos pasa un rato. Laga nos pasa un rato pa e dueño un rato. Edwina ta contento awe. Ya. Está on? Bon tardi na prensa presente akinan hunto cu nos team di Stichting Musica akinan na Balashi Garden. Nos kier a bisa un danki tambe na gerencia di Balashi Garden pa a brinda nos e Balashi Beer Garden pa nos por comunica asina akinan cu nos dushi pueblo di Aruba a traves di nos hende balentenan di media, social media y trece dilanti den nomber di Stichting Musica e sucesonan di e ultimo dianan cu cu tanto a wordo relata, tambe curiosidadnan rond di djele. Mi tin di bisa cu prome cu mi inicia na bay riba e topico mes, mi ke bisa Aruba danki pa e support cu nos a haya ayanan na Aruba Carnaval and Entertainment Village. E tabata masal nos Aruba Kaiso en Soca Monarch presentando nos Soca Monarch Festival a conoce un crecemento enormemente grandi. Ta haci nos contento pa sa cu pueblo di Aruba ta duna un bon support na nos artistanan, na nos musiconan, en general e bandanan cu ta competi den nos mester bisa e festival cultural mas grandi di Aruba. E ta simplemente un agradicimento di nos banda pa boso support un brasa hopi grandi mi dushi Aruba. Nos tawata tin 14 banda, nos a conta cu un total di 31 bon composicion den competencia y nos a conoce ayanan un resultado. Manera semper cu ta custumber fuera di cu despues di festival e ta mandatory pa nos di Stichting Musica cu nos ta manda pa tur band leader di e banda cu a participa, nos ta manda nan un scoring sheet y esaki nan ta ricibiele via email. Mirando con cortico Aruba su carnaval ta y nan ta riba caminda tocando, presentando, e dianan ta pasa asina lihe, dus nos mester a warda e weekend ey pasa y ora nos a duna e oportunidad, pasobra tur aña despues di festival cu nan a ricibi nan scoring sheet, nos ta duna oportunidad pa nan tin inzage riba e scorenan di tur participante. Nan ta bin cerca nos, nos ta habri computer, nos ta pone riba un screen y nos ta un transparencia total. Bo por haci bo pregunta, e ta wordo contesta. Esaki ta pasa den presencia di nos presidente di hurado John Hassel y den presencia di nos IT programmer cu ta Ernie. Esaki a sosode riba djaluna. Nos a manda un mensahe pa tur band leaders invitando nan, tambe recordando nan un dia despues cu nos tin e dia di inzage. A presenta na e anochi aki a presenta tres grupo musical cu tawata tin e interes pa a mira scoring sheet. Durante di esaki mi por bisa cu cada punto di presentacion cu specificacion den cada criteria y tawata un anochi di revision. I nos por bisa ku na e momento ei a enkontrá ku nos tin un deskrepansia den e resultado di Aruba Kaiser Monarch 2026 Soca Finals. Den un forma hopi abierto nos a analisá e mesun anochi riba e puntonan di e tres bandanan ei, pero mas ku klaro ora bo tin di drecha algo e mester wòrdu drechá pa un i tur. Paso nos ta carga cu nos tin 31 participante djes cuatro banda y anke nan no tawata presente si nos a detecta na e momento eynan di e suceso cu tawata un fayo cu tawata tini den e formula cu e ta wordo programa y tambe e mester cuadra cu nos rules and regulations cu ta e propio musiconan aki ta trahele y ta acordele anteriormente cu nan por inscribi nan mes pa participa na un festival. Y ta bon pa mi remarca tambe cu pa bo por participa na e festival bo ta haciele via band leader y e band leader ta responsabel pa firma rules and regulation y anos di Stichting Musica ta obligated pa anos tambe por cumpli cu tur locual cu nos ta priminti alrededor di nos festival. Mirando cu tin e fayo aki, nos di Stichting Musica di biaha a sali afo y nos a bisa nos tin di drechele. Con bo ta bay drechele? Ta duna oportunidad di yama tur banda aden cu nan participantenan pa asina nos por drechele. E parti ei aki rato mi ta pase over pa señor John Hassell pa e por splikele den detayes. Locual si mi por comunica na boso ta cu anteriormente di esey nos tambe a bay y analisa kico tur nos mester haci pa ora cu nos yega na e momentum ey hunto cu e bandleadersnan y nan musico y nan nan participantenan a escoge cu e miho manera ta e momento eynanan pa nos por a audit e sistema. Eynan e ora bo ta wak cu una bes bo audite tur cos ta keda confirma legalmente. A yega e anochi di presentacion, nan tawata tey, nos a habri un reunion, nos a scucha nan. Reunion a cuminsa un tiki tenso mi tin di bisa, pero bon bon acogida. Tur 14 banda tawata tey. Anto esey ta haci cu e interes di nan pa a bin scucha tawata primordial. Y e interes pa mira y scucha kico e fayo precies tawata ta y no scuchele riba caya tambe tawata pa nos primordial pa asina nos por a splica e situacion. Na e momentum ey nan a escoge cu nan lo a sinti nan mas comodo pa nan por a drecha e momento ey. Dus wak con ta wordo drecha e puntonan di e sistema cu señor John Hassell lo splica, wordo drecha en presencia di nan tur. Algo cu automaticamente nos di parti di Stichting Musica cu ta carga tur responsabilidad pa e fayo aki firmemente y ta trek e terecht, a haci un pregunta na tur, T'esaki ta locual bosonan ta desea? Y e tawata si di tur partido. Cual di biaha nos a pone cu nos ta bay den e secuencia segun nan a participa riba stage. Nos ta yama banda number un y asina el a keda bay. Nos tabata tin e mesa, nos tabata tin un screen, nos tabata tin e computer, e record, anto cada Atrobe manera mi a bisa, señor John Hassell ta bai splica esey, esey no ta mi teritorio, pero el a tuma lugar den presencia di cada uno. Y na final mi por bisa cu claro cos ta cambia un tiki, e ta cambia pasobra e sistema di e prome scoring sheet cu bo a duna en cuanto djesun cu bo ta revisando ta bai tin un cambio. Pero prome nos sigui den e cambio ey y con el a termina. Mi ta pasa palabra over un rato pa señor John Hassel pa splica pa asina por comprende y tambe pa nos dushi pueblo di Aruba por comprende con e sistema di votacion ta core, con e programa ta sinta den otro. Y mi tin di bisa cu ta un programa cu señor Ernie ta carga pa nos, pa tur esnan cu a participa pa 13 aña largo. Dus 13 aña largo di experiencia unda tur tur aña rules and regulation ta wordo revisa pa e propio musiconan. Anto a base di esey a nos ta sigui traha. Dus John, mi ta permiti mi un rato di invita bo akinan pa bo splica un rato con e sistema aki ta core den otro y asina mi por relata un tiki mas riba e anochi. Danki. Stoelendans. Ja, stoelendans. Bon tardi tur hende presente. Mane president a caba di splica, mi tin cu duna un tiki mas background information. E programa ta un database cu a wordo traha door di Ernie Hilgers, e ta un programeur. E ta traha solamente pa musica, e no ta traha pa niun otro otro lugar no por us'e. E ta un programa gericht riba musica. Tur aña mane president a bisa nos ta revisa e rules and regulations. Aña pasa a bin un revision grandi. Anto ki e revision grandi ta? Antes un hurado tabata husga tur e criterianan. Mi por a bai cu shete hurado, cinco hurado. Pero e revision grandi ta cu e criterianan a wordo reparti. Anto mi ta bisa bo kiko nan ta, el a wòrdu repartí den tres kriteria grandi ku ta músika, letra, presentashon. Anto músika ta wòrdu rekibrá òf repartí den arrangement, e diferente partinan di músika. Lyrics tambe a wòrdu repartí den tres kuartu pida i presentashon tambe a wòrdu repartí. Mirando esei, e huzgamento a bai kambia. En bes ku nos bisa ku nos ta bai over the board high low, bo no por hasi esei mas. Dikon? Den soka, musika ta 45% di bo bo di bo overall. Letra ta 40%. Al contrario, den Calypso, letra ta 45% y musica ta 40%. Mirando esey, nos a haña nos mes obliga di busca tres hurado pa musica, tres hurado pa letra y tres hurado pa presentacion. Presentacion ta 15% so. Si bo a konta tur kos, anto bo a tuma hailo over the board, e lo ku ta sufri tur ora ta presentashon, pasobra ta e ménos. Anto e ora nos a bisa no, e mester bai hailo di lyrics, hailo di músika, hailo di presentashon. Anto esei e computer op een of ander manier, Ernie a kaba di yega, op een of ander manier e no a tuma e hailo di presentation. Dus nos ta tin Hailo musica, hailo lyrics, hailo presentation no. Anto basa riba esei e e e areglo ta bisa of e e rules and regulations ta bisa mester tin hailo riba cada criteria pero e no a sosode. Anto tres banda cu ta tey a bisa no e mester bay segun rules and regulations cu a wordo firma. Basa riba esei President a yama un general meeting, un urgencia pa ayer anochi, anto cu tur e consecuencianan cu a sigui. Loke nos a haci, en bes di bay reprogram e computer, nos ta yama nan, mustra nan e nuebe cifra, anto bisa nan esaki ta lyrics, esey ta musica y esey ta presentation, esaki ta bo high, nos ta kite, esey ta e low, nos ta kite di musica, asina nos ta bay manual di cada un, Anto nan ta wak e total ku a sali. Anto esei nos a hasi ayera, esei ta lokual e músikonan tambe a pidi pa hasi. en bes ku nos bai gasta hopi sèn pa hasi un audit. So nan a bisa nos e audit ta bai kosta bo entre djes pa diesinku mil florin. Músika lo mester a karg'é pasobra músika ta karga e fout akinan. So e ta fout di músika. Ok, dus mi ta spera ku mi por a splika mi mes duidelijk kiko tabata e problema anto dikon nos a yega e kaminda nos ta awor. Ya. Músika ta enkargá ku e judging system. Dus músika ta bai karga e responsabilidat. Músika ta enkargá ku full e organisashon. E no ta niun otro partido, ta músika so. E stichting músika mi ke men, no? Stichting músika. Awor e pregunta ta, dikon e reunion a kuminsá tenso manera señora Edwina a trese aki? Dikon Tabata un reunion tenso en bes di ta un reunion normal pasobra mester a kontestá. Laga Edwina kontestá, señora. Ora nos a kuminsá e reunion, bo ta konta ku hendenan ku a kabi yega no tabata bon informá, sa ku nan ta bin pasobra nos tin un fayo. E fayo aki nos no a skondé ningun momento. Na momento ku nos a diskubrí tin un fayo, a sali hopi. Duidelijk y a bisa y a informa corectamente cu nos tin un fayo, anto bra nos ta yama tur hende pa bin hunto pa asina un ratico pasa mi a bisa la cuminsa tenso ta e ta e ta e tensheid cu un hende ta sinta anto bra e tin di scucha kico ta kico ta pasando cu cu scoring e no tawata ningun momento so mi no a sinti ku e tabata pasobra nan ta sinta ei nan tenso, pasobra nan ta bai kritiká, nan ta bai zundra nos òf nan no tin konfiansa den nos. No, m'a sinti gewoon ku e tabata tenso pa motibu nan mester a skucha di nos banda e splikashon, kual nos hasi korektamente, meskos ku nos hasi awe tardi. A traves di bosonan pa e por yega na e pueblo. Nos a sali bisa, mi ke kontestá e pregunta dikon Stichting Músika ta responsabel, mi kier kontest'é tambe. Stichting Músika ta e organisashon ku ta enkargá su mes pa organisá e festival aki ku a nase for di aña 2012. Dje momentu ei, segun 2013 tabata e promé festival. Stichting Músika ta na enkargo, sei ke men kiko ku bai robes durante di e festival, responsabilidat ta di Stichting Músika. E ta algo ku bo tin di tuma pasobra ta bo ta organisador i na momento bo ta organisador bo ta responsabel pa e forma ku bo ta organisa, bo ta responsabel pa e reglanan ku tin in house. Anke músiko ta disidí su reglanan, nan ta konfirmá ku denter di reglanan ei nan ta partisipá, pero nos ta keda responsabel pa ehekut'é. Dus in het overall, Stichting Músika ta para firmemente pa karga e responsabilidat di tur fayo ku por tin organisatorio, esei ta karga tambe den e sekshon di hurado. Nos ta responsabel, nos kier brinda Aruba e miho festival, nos kier mustra tambe cu nos ta carga nos musiconan, nos artistanan cu ta bini un biaha pa aña pa nan presenta, competi, pasobra ta un competencia, pa un festival. Esun di mas grandi na Aruba y esun cu ta carga Aruba su carnaval. E muziek di soca ta asina contagioso cu esey ta locual pa añales, mucho antes di nos existencia, Aruba a reconoce y a carguele como e ritmo cu nan ta usa pa Aruba su carnaval. Dus nos, di nos banda, nos kier pa tur musiconan tin comfort den participando pa nos, Nos ta kumpli ku nan eksigensianan i nan tambe tin di kumpli denter di nos reglanan pa nan por partisipá. All by all, Stichting Músika ta keda responsabel. pa su festival y nos ta responsabel y para firme cu e fayo cu a sosode durante di e anochi ey cu e programa cu a wordo splica awor akinan cu e no a cuadra cu rules and regulation y el a wordo corigi. El a wordo corigi abiertamente. Anto mi ta sinti si cu musiconan a bay cas. Nan tabata super satisfecho pasobra nan tabata tin input, nan a wak e cambio wòrdu tuma lugá, nan mes a escoge di no warda mas dia pero a prefera di a haci esei ayer anochi y all by all mi por bisa cu anos tambe ta super contento. Ku nos ta por a konta ku nos por a mira si ku ta tin un par di kambionan ku por ta algun a subi, algun a baha, pero no tabata kambionan drástiko. Awor tur músiko a pidi rekonteo, korekto? No ta rekonteo. Se awor a kopiá? No ta rekonteo, no. Ki awor a hasi? Bo no por pidi rekonteo si bo no tin e huradonan presente. E Revishon. huradonan ta tuma un momentopname, e momento ei ku a wòrdu presentá, nan ta pone loke nan a sinti ku e presentashon su balor ta. Nan no por kambia esei despues. Ya. Ora ku nos ta yam'é lokual músiko a pidi. Loke músiko a hasi ta un rektifikashon mirando ku e sistema no a traha segun e mester a traha i nos mester a rectify usando e data di e nuebe huradonan. So e data ta ei kaba. Ki ta e solushon pa e programa? E solushon pa e programa mi ta kere Ernie ta kinan ku ta e master tras di e programa. Programa ta bai wòrdu drechá. Anto e ta wòrdu drechá. E tin di wòrdu drechá pa esaki no sosodé mas. E tin di wòrdu no solamente drechá, mi ta bai un step mas further. E mester eigenlijk wòrdu komo ta Revisá. revisá anteriormente di di ku e festival tuma lugá pa bo make sure ku bo no ta bai enkontrá e mesun fayo ei. Dus esei ta e parti mas lógika di kon bo por tuma e siguiente aña. Dus promé pa duna e resultado no a revisá e resultado? Un persona no a revis'é promé ku anunsiá òf a djis a konfia e sistema? Nos a konfia e sistema. Nos a nos a konfia e sistema pasobra nos tin diestres aña ku e sistema. Manera mi a splika nos ta tin un revishon grandi aña pasá mirando ku nos a bai di hurado un hurado pa tur i awor aki ta bira un hurado pa un terser parti. Promé bia. Promé bia. Pero kon por yam'é mirando ku tres di e lidernan di bandanan a bin haya sa e fout? Si nan no a haya sa di fout awor aki no lo ta tin ni e rueda di prensa. Mi no por bisa asina ei. Pasobra tur ora ku tin inzage, nos ta habié, anto nos mes ta kontrolá tambe huntu ku nan. Nan a, mi ta hopi onesto, nan a hala nos atenshon. No, nan a wak e promé ku nos a wak. Anto ora nos, nan a hala nos atenshon, nos a bisa nos mester hasi algu, nos no por laga e bai asina. Kiko ta influensia di un públiko masal apoyando un partisipante? Kiko ta, sorry? Kiko ta influensia di bo huradonan ora nan bira un públiko grandi apoyando nan favorito? Mi no por, mi no por duna bo un kontesta riba esei. Wak, ku tin influensia, ami personalmente ta keda sigur tin influensia. Si abo komo hurado einan, anto bo tin ku husga letra, ban tuma letra komo ehèmpel, bo ta haña skibí den bo kòmpiuter e letra di e persona, right? I abo tin ku husga tres diferente aspekto di e letra, si e ta rhyme, si tin relavashon di algu, kon e ta hinka den otro, bo tin diferente aspektonan ku bo tin ku tene kuenta. Pero na momento ku abo ta pensando esei i mirando esei, bo tin 10,000 hende ta grita, bon por bisa mi ku e no ta influensia bo. Bo ta hende, bo komprende? Ami personalmente ta kere ku e lo influensia bo. Entonces, no ta bai tin ningun consecuencia nada, e cosa keda normal, manera nada no pasa? No, wak, mi no sa unda Un momento, ami no sa unda a la ke bai ke pregunta ei juist, por ta despues di mi kontesta bo por hasié un tiki mas amplio, mas direkto. Dus konsekuensianan, nos ta papiando di un programa ku a hiba un fayo en kontra di lokual nos rules and regulation i e tabata letterlijk den e high ke low system, pa mi splik'ele, i kada kada un kriteria ta un kriteria. Ya, dus e no a kita esei for di tur e kriterianan. Dus kual a hasi ora ku na momento ku e ta bai wòrdu hasí, klaro bo ta bai konosé un kambio den puntuashon. Awor kiko ta e konsekuensianan? Ami no ta mira konsekuensia, sino al kontrario, mi ta mira ku aki nos tin di bai drecha i mustra ku e programa aki si mester hasi algu na dje, ta hasi algu na djele Pa cambiele pero mester bini un try out prome cu e festival tuma luga mescos cu nos ta haci un chekeo di zonido pa make sure cu e zonido ta completo y na su luga pa tur banda cu subi y riba nan por conta cu e support di e profesionalnan pero N'e nivel ke mester ta. Nos no ta subi un festival si no tin un soundcheck. Nos no ta kuminsá un festival si no tin un prueba on screen. Ke men akinan ta un punto èkstra ku ta bai kai den skochi di e grupo, di e tim di hurado pa nan hasié. Ami ami tin ami tin un pensamentu i e pensamentu aki ta pa avoid tambe e duda Ku ta bai ta i awor si algo otro faya kon? Ok, nos konosé den hopi festivalnan rònt mundu ku nan ta usa un RA system, ya? Awel, e sistema einan e ora mi ta kere ku ta e ta ta un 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 registration accountant, ya? E ta personanan sertifiká, ta manera ku m'a bisa ayera mi proposishon ta, guys nos ta bai audit esaki. Na momento nos audit esaki, bo tin di bai warda un par di dia pa e keda kla. I una bes ke sali no hay buelta atras. No por bin punta un dede ku a tin un fayo den dje. Dus awor pa nan mes a kis na e momento ei pa sinta huntu i drech'el na mesa. E tabata hasi dilanti di 31 persona, osea no 31, si, 31 komposishon, 14 banda. I lokual mi ke bisa akinan ta, once bo adaptá e sistema einanan, na momento ku bo sera bo anochi ku bo resultado, e ta wòrdu sertifiká inmediatamente i e ta rekonosí mundialmente. Dus no hay buelta atras. Bo no ta bai laga un buraco habri mas pa esaki sosode. Dus si esey ta satisface bo pa sa kico ta bai haci, esey ta un cu por wordo haci y mi ta kere nos ta scohe. So contento cu e musico tur hende ta contento. E doel ta pa nos tin un siguransa cu otro aña nos tin un festival bunita cu tur hende por tin e confiansa tanto den e presidente di hurado cu tur e huradonan cu pone Dilanti, impresion si tabata di hopi hende ta cu e resultado a bin hopi lihe e ultimo anochi, pero manera a bisa, boso no a bisa cu tur cos ta ok, a nos ta djis haci nos pregunta y trece e kere parti e pueblo di Aruba. Si bosonan ta contento, nos tambe ta contento. Si, ami ta contento pa scucha esey, pero con lihe e resultado a bini, Tambe mi ta kere John por elaborá un rato riba dje, pasobra e sistema en realidat tabata traha semper pa el a kana bon, dus na final di momento tambe e sistema ta hasi su trabou. Ya, atrobe mi ta bisa, tabata tin un eror, nos ta para responsabel p'e, nos ta pidi nos diskulpa, nos ta hasié un biaha mas i nos por hasié kuantu biaha ku nos wòrdu pidí, nos a pidi nos diskulpa, nos a aktua inmediatamente, nos tabata tin un inzage riba djaluna nochi, Cansancio a pone cu hopi banda no a bini, esnan cu a bini a descubri e fayo aki, inmediatamente a bay over na drechele djamars. A yama un reunion mesora di super caliber di urgencia. Nos no a sconde nada bo mesa, el a bay ampliamente habri. Nos a pidi solamente pa e co aki keda un rato pa nos tratele entre nos. Partisipantenan, pero manera semper, Nos ta biba den un pais chikito, nos ta biba riba un un plataforma di social media ku ta super hopi kayente tur dia i popular, i nos ta biba riba hendenan ku semper ta gusta ku nan ta sinti ku ora nan leak algo nan ta sinti nan grandi, nan hasi algo bon. Dus na e persona ei mi ta gradisiele pa e fabor ku el a hasi nos, anto nos tabata tin un uitkomst ayera nochi ku tabata grandioso. Awor esei ta un les pa mustra ku ora boso pone algu sin pa evitá tur prensa. Mi komprendé e parti. E pone ki ta leak tòg. Aha. E mes anochi boso mester evitá tur prensa, pa tur prensa. E anochi di inzage. Pa e prensa tin un fair chance. Oké. E anochi di inzage, esei mi ta bisa bo si e ta algu hopi privá di un banda. E ora esei no ta den nos man. Ya, anos kier hiba bo i duna bo e informashon no sensashonal, nos no ke duna bo un informashon pa hasi buya kuné, nos ke duna bo un informashon di realidat. Tin un fayo, nos no a skondé, nos a sali para riba ku nos tin un fayo, pero nos no por pensa si ku nos por trese prensa durante di un inzage na unda e ta algu trata bandanan personal. Ta nan ku nan ta tuma e desishonnan aki, dus mi no mi no mi no sa ku esei ta algu ku ami lo aprobá. Esaki ta bandanan lo por disidí. Nos a nos a papia over di esaki un bia kaba ku abogadonan aserka, anto e privacy laws ta hungando un ròl. Si ami komo kantante no kier pa mi presentashon, mi sifranan wòrdu publiká, abo no por bai hasié. Anto einan e problema ta. P'esei nos a duna tur banda apart sifranan loke nan a presentá. Nan ta haña apart. Ku nan ta kambia ku otro i wissel uit i duna otro, hey, fine, so be it. Ta nan desishon, pero e no por sali for di nos. Dus e artista, e bandanan meta kier esei mas privasidat den nan situashon? No ku nan kier, nos no por hasié. Òf nos tin ku pone un manera, bisa nan ku bo ta firma kinan, ku una bes ku bo a presentá, nos ta publiká tur bo kosnan. Pero si nos no hasi esei, e no ta, e ta ilegal pa ami bai publiká di otro hende. Mi ta haña mi den problema. Awor un pregunta, e sistema ku bosonan ta usando, kuantu aña bosonan ta usando trobe? Diestres aña. 13 aña konstantemente a konfia siegamente riba e sistema? Korekto. Mane mi a splika awor e ora mi a kuminsá pa duna mi mi splikashon, nos a kambia e sistema. Nos a kambi'é mirando ku e músikonan tabata kere kambiá. Dor di esei mi a bisa nos a split e kanshon den tres gruponan grandi, ku ta letra, músika i presentashon. Anto kada un tin su subkategorianan. Anto dor di e kambio ei nos mester a bai kambia e programa. Anto einan ta tin e faya. Segun mi ta komprendé bon, e kambio tin den kriteria, anto a base di esei e kambio den sistema. No, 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 no tin e kriteria. E manera di, e manera di. E manera di husga kriteria. Korekto. Nos a kibra un kanshon den tres pida. Korekto. Por esempel, promé tabata un, shete, uno. Un. Anto a base di esei a kambia e sistema. Mester, mester a kambia e sistema. Anto den e sistema. Den e kambio ei algo a bai wrong. Anto nos ta contento cu nos a onderschep e, right? Nos ta contento con la bai ayer anochi. Paso ami a voorspel abogado, corte, cu yen cos. Mi a voorspel esey. Mi ta contento cu e musiconan ta volwassen, dus grown up about it, y nan a bisa no. En bes di bai hasi un audit kosta bo tantu sèn, ban hasi e manual awor. Nos a bisa nan ta bai tuma dos ora. Nos a kaba den un ora, pero nos a bisa nan ta bai tuma dos ora, nan a bisa no le importa, dal bai. Nos ta warda. Korekto. Loke pasa manual einan, bo sa hasi manual, to? Ya. Loke bo sa hasi manual por auto. Por por automatis'é? Sí, e por wòrdu automatisá. E ta bai wòrdu automatisá tambe. I despues di 12 aña ke men despues di 12 aña ke ke sistema a wòrdu usá e mesun kos, den 12 aña bin un kambio pero tòg basta grandi. Basta grandi. Esei. E kambio den e sistema ta hopi grandi. Right? E mester bai full wòrdu programá pa e por kita hailo di kada kriteria. E tabata kita hailo over the board. Awor ki tin ku bai kita tres bia, anto tur e programashon ei mester wòrdu verwerk ainda. E resultado, si. E resultado a no a konosé hopi kambio, a konosé algun kambio si. Mi kier repas'é ofisialmente tambe, anke mi a mira ku vários media a sak'é kaba, pero mi kier repasá e ta bira, el a bira no, el a keda na Hot Ones ku nan artista Zoilo Sanchez, nos kampion Lord Lali. Un pabien hopi grandi un biaha mor pa Lord Lali. Mi deseonan tawata pa por tawata tine presente cu nos awe awe tardi. Mi no a logra esey. Pero sa si Lord Lali cu bo ta nos ken. E bunita di ayer anochi y mi kier remarca esaki, e bunita di ayer anochi ta prome cu nos ni sikiera a bay verdiepen nos mes cu cada un Grupo na mesa di hurado huradonan di di Ernie ku John Beck. Mi por bisa ku algun artistanan a para ru para duru i bisa, No matter ki kambio tin, si ta bai tin un kambio, No ta kita su korona. no ta kita korona di Lord Lali. Lord Lali known ku Bo koleganan, bo artistanan ku a kompetí riba e senario huntu ku bo, nan tur ta den akuerdo i esnan ku a durf di ekspres'ele, a ekspres'ele ku no matter e kambio si tin, no ta kita korona di Lord Lali. Lord Lali, bo ta bo ta manera bo a lesa un par di biaha, bo ta pa hopi biaha nos Soca Monarken. Ku bo kantika The Lizard Kaken. Nos tin solamente un weekend mas pa bai di Carnaval. Pueblo di Aruba ban para fuertemente y ban apoya tur nos bandanan musical, tur nos artistanan. Na di dos luga nos a keda tambe Groove Masters ku Asher Ogario, Diamond Chip, Born in Soca. Na di tres e ta band Richard Quant, Mighty Tattoo. Right or Wrong, Kuater ta Buleria ku Jessenia Martinez, Queen Shine, Far Away, Duro Band, number sinku, aki ta un ku a konosé un shift. Duro Band ku Jair Dijkhoff Casper, The Last Bus to Juve, number seis, si el a subi pa sinku, nos a konosé kinanan Tsunami e ora ku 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 Mitchell Almarie Mitch Ku kuruku kuchu, aros con pollo, aros con pollo. Aki nan tabata tin, ta bon pa mi bisa esaki tambe, aki nan tabata tin un empate. Sí. Tabata tin un empate. Esei mester a wordo kibra. Ya, y e formula ku nan a usa pa e e e kibra e empate ta. E presentation. Ya. Esun ku e presentacion mas haltu nos ta pone ariba. Dus nan ta tin across the board casi igual na cifra, pero nos ta busca esun presentation, si esey ta mas halto, e ora esun di presentation mas halto ta bay ariba. Si, nos por conta cu nos ta reconoce tambe, nos ta reconoce e top, top djesun, pakico top djesun ta? E aña kinan tin e cambionan aki pasobra nos ta para responsabel pa locual a pasa, I tin hendenan ku a kai kaba, osea uno ku a kai kaba den e top dies, i mi kier bisa ku premio di niun hende ta wòrdu kitá. Ya, e no ta wòrdu kitá. Ke men ora ku nos a konosé un otro top dies, esun ku a shift di top dies bai un mas abou, e ta keda wòrdu rekonosí pa nos den e ora e top diesun. Dus ta bon pa bisa ku nos ta rekonosé e ora. Despues di e sinku finalistanan i e ganador, nos ta rekonosé The Tsunami ku Mitch, nos ta rekonosé Groove Masters ku Travis Tucker Tip Two ku Ride It Up, nos ta rekonosé Tsunami ku Carl Roosberg Junior Galloway Turn Around, Groove Masters ku Mervin Baptist Blackie Energy, Buleria ku Derwin Kemp Master Gusto di Main Event i nan a Nan, nan, nan a recorda mi pa mi bisa e palabra corecto, Nigel Hook. Saucy. Saucy. Nan a bisa mi no yam'é di otro manera. Ta Saucy su nomber ta, dus Nigel Hook. Di Confusion, cu tawata tin Let the Basement Cook. Aki ta bira e ora total e djesunnan ku ta bai wòrdu rekonosí i huntu ku nele awor nos tin no mag di lubidá e yòngnan ku a bin on board, nos rukinan. Ya, nos ta konosé einan tambe un kambio i e kambio p'e aña aki nos a disidí ku nos ta rekonosé tres ruki riba nos lista total riba e mesun nivel. Dus nos tin tres ruki, ta nos ruki Jurian Angela, nos tin Reinier Sprott i nos tin Sidney Simons, ke men Simons. Ke men akinan nos tin tres ruki ku ta wòrdu rekonosí pa e aña binti 26. E guysnan ki ta dis tremendo, nan energia ta asina halto ku bo dis ta rònt di nan bo ta kontagiá. Mi ta wèlkòm nan tur tres pa ta nos rukinan, nos tres rukinan pa aña binti 26. A hiba premio tambe y eseinan a keda mesun cos, e premionan di Best Dressed Artist cu ta Sasha, Queen Sasha, y Best Dressed Band cu ta Tsunami y mi por bisa cu nos ta bay tin nos Prize Award Night cu ta tuma luga djamars otro siman dia 17 ayanan na The Casino Sint Regis Aruba. Einan ta unda nos ta bai duna nos premionan na nos ganadornan. Dus by, by, by this means prensa, bosonan ta invitado di e momento ki kaba i nos lo follow up ku boso via un, un email of un WhatsApp. Tambe mi tin mas pa konta, dus ya ku nos ta kinana, nos ta papia e ora tambe un tiki riba kiko ta futuro. Kiko ta bin den futuro? Den futuro Stichting Musica ta bai bisa ku nos ya kaba ta preparando pa nos Kaiso Monarch ku lo tuma lugá na luna di mei. I tambe ya kaba nos kumsa pende datum pasobra nos pre-finale di Soca Festival 2027 lo tuma lugá na novèmber. Dus esei ta e fechanan siguientemente ku lo bo tende hopi mas di e preparashonnan ku ta bai tin pa e dos festivalnan aki na kaminda. I mi por bisa ku danki na prensa, danki un biaha mas pa ta ku nos, danki pa ta e parti kritiko i e parti positivo pasobra nos t'ei pa nos sigurá ku nos ta kana e organisashon aki bon ku kualke kambio ku nos mester presentá, nos ta present'ele. Stichting Musica i full su bord ke bisa boso danki, Team John Hassel, Team Ernie, danki, danki na tur e huradonan, na tur e huradonan ku ta tuma nan tempo i bin sinta i vota. Nos a konosé guys, mi no ta bai tapa, mi no ta bai tapa solo ku un dede, nos a konosé hopi challenges durante di e aña aki pa nos festival. Bastante challenges i i nos mi ta kere nos a surpasá nan. Por ultimo, e aña aki tabata mas yen ku anterior no? Klaro ku si, tabata obvio ke tabata mas yen ku e añanan anterior. Nos ta trahando masha duru mes pa asina nos por sera e parti administrativo i pa nos por sali eifonan i bisa pueblo di Aruba ku nos por a bria ku tanto atendencia. Como ya ya cu Edwina a bisa ya ta bay tin e programa ta prepara caba e white card e ta bay sigui. Esey ta algo cu ta bay ta den nos proximo reunion. Wild card no tin un motive pa nos sigui, pero mi ta kere si cu esey ta bay keda un rato asina pa nos evalua y tambe pa wak hunto cu wild card e lo ta wild card y lo por bini cu algun reglanan rond di djele. Pero e wild card ta bon acepta, a duna oportunidad pa tur e non-classifier bandnan, participantenan, pa por a drenta cu uno, pero atrobe manera mi a bisa e ta bay ta den evaluacion, pero no tin un motive pa wild card no keda. Ocho horas e no ta sinti bo na momento cu e Pre-final e no a wordo clasifica pero toch a bay cu wild card y wak kico a pasa. Mi a sinti mi bon, hopi bon. Paso mi tin mi tin un pregunta. No, wak. No, nos ta vota basa riba criterianan, manera mi a bisa. E ta e ta basa riba criterianan, musica. letra, anto tin shete hurado ta pone nan propio opinion riba papel. Ok? Awor el a drenta como wild card. Bon, Bo tin nuebe asina aki hurado tambe nos ta kier duna a nuebe gradisí otro tur hurado ta usuarionan duna di nuebe 24 ora dot otro com. opinion. Nos a trese e rueda di prensa di parti Ah, Sexto ami sí. Música. Keda pendiente, aki rato nos ta bin tin ku mas informashon. So nos ta bai ta tur kaminda. Danki Janice, nos kolega tambe huntamente ku nos a dispidí. Bon, ya ku nos ta yega ku e konferensia aki nan, nos tin bastante informashon pa bai verwerk awor aki. En kila asina pa asina trese esaki pa nos usuarionan. Di mi banda, ta despidí, te mas oro.